Shwmae, James? Peint bach? Pa blai, dwi angen paint. Fy nhes di yn Llundain gyda Sara? Cawson ni amser da. Amser da? Dim amser da iawn? Cawson ni ddadl. O. Be ddigwyddodd? Roedd hi eisiau siopa drwy'r dydd. Is di siopa drwy'r dydd? Na ddo, dyna'r broblem. Ro'n i eisiau gweld y gêm rygbi. O, diar. Aeth hi i Oxford Street ac es i i dafarn y Rose and Crown. Call iawn. Cwrddais i a chefnogwyr Cymru yn y dafarn. Gawswch chi beint neu ddau yn gwylio'r gêm? Do. Cawson ni lot o hwyl yn canu a gwylio'r gêm. Dwi'n siŵr. Aethon nhw ymlaen i dafarn arall, y King's Arms. Eithon nhw ymlaen i dafarn arall? Wel, aethon ni i'r King's Arms. Dwi'n gweld. Ac yna, es i gwrdd â Sara chydig bach yn hwyr. Ac wedi meddwi. Wedi meddwi. Doedd Sara ddim yn hapus felly. Aeth hi'n wallgo. Ges i ddarlith am wario gormod. Ac fe wariodd hi 200 pint yn y siopau. Menywod.